kata baginda Rasulullah, "Man salaka tariqan," barang siapa kata Rasulullah yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo i lo mattuntu paddissengeng, niatna melo i lo maringkalinga nasihat agama. Kata Rasulullah, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, makkareng mita appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, iya ko engka sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, padai appalanna iya ko massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Oh, mesti. Purana gi massempajang sunna 1000 rakaanna. Pura gi massempajang sunna 1000 rakaanna. Qabliyah ba'diyah lagi, siap muki paccappui.